Oigan, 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 oigan. ¡Qué loco! ¿Qué es eso? Oye. Turururu. ¿Qué es eso? ¡Qué loco! Algo me dijo de un ruido. Mira. Tal vez sea ese ruido. Quiero pensar que es ese ruido porque dijo que era fastidioso. Y pues sí. Mira. Yo pensé que era como del Power Steering. Cuando sabes que le hacen miau, miau, miau. Pero no. Oye. Eso es como cuando está agarrando aire. Algo así me suena. Muy interesante. Vamos a checar, muchachos, a ver qué onda con ese ruido. ¿Lo escuchan? Se siente aquí la vibración. Lo tocas esto y se siente vibrando. Allá no lo hace. Ya no se siente nada aquí. A ver, ahorita que lo vuelvo a hacer. Vamos a ver, a ver, a ver. ¿Ya no lo va a hacer o qué? ¿Cuál es su sospecha, muchachos? A ver si estamos en una misma armonía. ¿Qué sospechan ustedes? Yo sospecho este individuo de aquí, la Ayak. No sé, vamos a ver. Pues no, ya no lo hizo. Déjenme ver a ver qué show, ¿ok? Ya lo volvió a hacer. A ver. Les digo que aquí se siente la vibración. Entonces eso quiere decir que es aire. Que está corriendo, ya sea obstrucción del filtro de aire o la válvula esta. ¿Se dan cuenta? ¿Será casualidad? Oye. Se descontrolará si la desconecto. Mira. ¿Se dan cuenta? Oh. Se fue el turú, Vamos a conectarlo otra vez, muchachos. A ver, vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver quién tiene la razón. Oh. Ya te pescamos, individua. Hombre, les digo, aquí se siente, nomás le toca esto aquí y siente la vibración. ¿Ves? ¡Qué loco! Vamos a comprobar. Otros golpecitos. Vamos a desconectar. Y ahí se quita el ruido, muchachos. Muy bien. Déjenme. Me lo voy a quitar. A ver cómo se ve. Se me hace que no está cerrando bien. Tal vez le tratemos solamente a limpiarla, no sé. Vamos a ver si solamente limpiándola queda o se tenga que reemplazar, ¿ok? Así que ahorita todavía no lo voy a hacer porque ando de civil, miren. no ando de no ando activo. Lo más que ahorita pues justo la estoy checando, pero todavía no estoy en plan diagnóstico. Ahorita nomás fue pura chiripa. Esto fue pura chiripa. No, es que pues ya te la sabes, muchachos. Ya nos han pasado estos ruidos extraños con estas Ford. Este está light. Hay unos que se escuchan todavía más peor. O sea, en los Ford
Me tocó escuchar esto en los Tauros y eso, no hombre, se veía re feo, un ruido más peor que este. Y también siempre era la válvula esa, la válvula AYAC. Esa es la válvula AYAC. Para los que no sabían, este es el Idle Air Control Valve, ¿ok? El AYAC, famoso AYAC. Así que bueno, déjenme ver. Ya ahorita que esté en modo diagnóstico, que ya no esté de civil, voy a quitarla, vamos a checarla si con una limpiadita vuelve a funcionar. Y si no, pues hay que reemplazarla. Vamos a ver en qué termina esta historia, muchachos y muchachas. Muy bien, manos, a ver, manos a la obra. Vamos a ver, vamos a desconectar esta cosa. Ok, aquí solamente vamos a necesitar un dado 8 por lo visto. Esto, un tornillo. Muy bien, un tornillín. Y nomás con mucho cuidadito que no se vayan a caer porque se caen. Y en esto, si se llegan a ir abajo del intake manifold, ¡uy! Para sacarlos. A ver, ya el de acá. Vamos a ver qué nos encontramos. Cómo está la sorpresita. Ok. A ver. Ahí tenemos. A ver. A ver si se alcanza a ver aquí, muchachos. Oye, no se ve tan sucia. Yo me la imaginaba más sucia, ¿eh? A ver. La acercamos. Acércate. ¿Se dan cuenta? Mira. Yo me la imaginaba más sucia, muchachos, pero no. Pero aún así, ¿sabes qué? Esta cosa va a estar fallando. A ver. ¿Cómo se podrá ver mejor? A ver, déjenme a ver si les puedo mostrar algo, mira. Vamos a ver. Una mejor toma. Porque yo veo algo raro ahí adentro. Veo como residuos sospechantes. Se ve como que ya la habían limpiado, ¿no? Sí, y ahora veo que creo que ya la limpiaron. A ver. Tiene ahí una cosita, mira, ahí en la mira, un bordito. ¿Se fijan? Eso de ahí. ¿A poco es así? Ya ni me acuerdo. Déjenme la analizo bien, muchachos. Ahorita les platico a ver cómo se ha hecho aquí. ¿Ok? Ok, miren, a ver si se puede hacer aquí, ¿ok? Esto de acá, mira. A ver. A ver que enfoque. Mira, ahí está. Fíjense cómo hago esto y se regresa. Mira. Ahí estaría cerrado. Estaría cerrando el orificio. Pero se regresa, muchachos. Miren. Se queda abierta. De aquí, ¿se dan cuenta? Sería bueno comparar con una nueva, mira. No recuerdo si esto es normal, que se regrese. No creo yo, muchachos. No creo yo, porque debe de comandarla a la computadora para que cierre en cierto momento y luego ya ir abriendo según lo que requiera. A mí se me hace que esta cosa se queda... Mira. No sé. Apenas checar con otra. Pero esto no me simpatiza. Mira, que yo la pego hacia allá y se regresa. A ver, ¿y si le hago más para atrás? No. Llega hasta ahí, mira. Entonces sí, esto no está bien. Porque no nada más la puedo regresar hasta ahí. No sé, vamos a ver, vamos a ver. Mira. Ahí está cerrándose. A menos que... déjenme ver, déjenme averiguar esto. Nomás me llamó la atención. Que no... que no se cierra esta cosa. Es que aquí ya no puedo meter el... A ver, ¿dónde estás? Enfócate. Enfócate.
Mm. Acá mira. No se alcanza a ver por aquí la otra. Pero aquí sí se ve esto. Perfectamente bien. Vamos a ver cómo está una nueva. A ver si también está así. O a lo mejor, si es normal. Puede ser que esto sea normal, que estén así. Pero que cuando la comanda la computadora, sí se cierre esto más para acá. ¿Verdad? Que tenga cierto control. Vamos a ver qué show, vamos a ver qué show. Vamos a hacer lo siguiente, muchachos. Ahí está la llave puesta. Ok. Lo que vamos a hacer es comandar el AYAC con el escáner. Muy bien. Déjenme reparo. Aquí en el escáner tengo este código. Lo más probable es porque la desconecté muy bien. Lo voy a meter a la computadora. Y después de ahí vamos a comandar la válvula esa, muchachos. Vamos a ver qué está pasando aquí. Muy bien. A ver qué pasó. Nos vamos a Actuation Test. Aquí mira. Actuation Test. Y luego aquí dice Air Control. Nos vamos a ir ahí. Esto controla la válvula. Wiri, guaraguara. Ok. Muy bien. Ahorita lo que voy a hacer, miren, está en 0%. Aquí va a estar más y aquí está menos. Muy bien. Aquí los voy a dejar, muchachos. Aquí los voy a dejar viendo esto. A ver, acomodémonos. Ahí están viendo la válvula, ¿verdad? Ahí, mira. A ver, un poquito más para arriba o qué. No, ahí se ve. Ahí, lo voy a dar, muchachos, voy. 10%. Muy bien. 20%. 30%. Hace un pitillido el escáner. Lo voy a hacer. Ay, espérenme. Ya se me cayó esto. A ver si ahora sí, muchachos. Espero que no se me caiga. Cambió el sonido, ¿se dan cuenta? Ya subió a 40%. 50. 90. 100. A ver. ¿Sí la ven dónde está abierta? Mira, ahí se aprecia mejor, ¿ok? Ahí está al 100%. Bueno, mi teoría teórica es que ese bordito que está ahí, que se ve al final, debería, cuando dice 100%, eso debería pegar ahí atrás. Creo yo. No sé ustedes qué opinan. Vamos a regresarnos. Vamos para atrás, menos. Ahí va, ¿se fijan? ¿Cómo se va moviendo? 20, 10, 0. Ahí está supuestamente a 0%, muchachos. ¿Y qué está pasando? Yo no la veo que cierre. ¿Ustedes qué opinan? Miren, ese bordito, miren, ahí se ve, ahí se ve bien clarito el bordo. Esta cosa no está cerrando, ¿verdad? ¿Pensamos lo mismo o no pensamos lo mismo? Pues no sé, necesito traer otra nueva porque yo digo que esta no está cerrando. Así que déjenme checar eso, muchachos. Voy a conseguirme una. Porque yo estoy que ese bordito que se ve ahí no debería estar. Aquí en la mera orillita no debería de estar así. Eso debería tapar completamente. Bueno. Como se pueden dar cuenta, la importancia de una hermosura como esta. De los escáneres bidireccionales, así se les llama. Que puedes hacer este tipo de funciones. Déjenme regreso. Y pues aquí mira, tienen las demás funciones. Para el canister vent valve, abrirlo también. Para diferentes cosas, activar la bomba. A avanzar grados, no sé qué. Mira, los solenoides y que si esto y que si lo otro. Muy bien. Y luego aparte las special functions, eso es otra cosa. El power balance ya les he mostrado eso. Y también
Tiene funciones en la transmisión. Ven. Esto es muy importante, muchachos. Muchas veces hay que resetearla cuando haces otro tipo de cosas. Cambias sensores o cosas así. Es muy bueno resetear este. Bueno, déjenme ver. Aquí a ver qué va a seguir, ¿ok? Muy bien. Llegó la válvula nueva. Mira. Y resulta, pasa y acontece que se ve despegado de ahí también. ¿Se dan cuenta? Mira cómo no está cerrando como la otra. Pero obviamente lo que vamos a hacer, vamos a quitar aquella, vamos a conectar esta y la vamos a comandar con el escáner. A ver qué hace, muchachos. A ver si esta, cuando le decimos que al 100% sí se mete eso para allá. Vamos a investigarlo. Muy bien, muchachos, miren. La voy a comandar, ¿ok? Vamos a ver qué show. A ver. Ahorita van a escuchar el ruidito. Ahí está abierta. Siento un golpecito. Pero no se mueve. Oye el ruido. 30. Siento aquí un golpecito, pero no veo que se mueva. No se movió. A ver, otra vez. Oye. No sirve, es nueva. No, no puedo creer. A ver, la voy a poner a ver qué onda. A ver, vamos a prenderla, muchachos. Mira, ahí está la otra. Ahí está la nueva. Me sorprende que no se haya movido. Vamos a ver qué show. A ver qué va a pasar aquí. Ok, vamos a ver qué hace. Muy interesante. A ver, dejen ahorita que bajen los RPM. Si es que bajan. Sí, mira, ahí van bajando. Entonces la está... A ver. A ver. Ya me intrigó esto, A ver. ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué está pasando? Que no cunda el pánico, que no panda el cúnico. Mira, la está comandando a un 53%. Va, caray. Ah, caray. ¿Qué pasó aquí? No me lo explico. No me explico por qué no lo cerraba. O sea, por qué si yo la estoy comandando no la cierra. A ver, lo voy a acelerar. Muy interesante. A ver. Ya no se oye el ruido. Pero ¿por qué no se movió? La otra sí se movía. ¿Será que el escáner no alcanzó? Pero no sé si escuchaban el pitillido. Pip, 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 pip. Y no se movía esa válvula. Bueno, ahorita como quiera no usé el empaque nuevo. Dije, no, hombre, si no funciona, pues voy a decirles que me manden otra. Ni caso tiene echar a perder ese empaque. Pero mira, ya se está nivelando y ya no hace ruido. ¿Qué les parece si ahorita dejamos que se caliente poquito? Y ya que se ajuste bien. Pues se me hace que ya iba a ser, mira. Está como a 700 RPM. Y volvemos. La voy a quitar como quiera. La voy a quitar otra vez. Y vamos a intentar lo mismo. Ahí va bajando, mira, todavía.
Y pues sí, ya no hace el ruido, muchachos. Ya no hace el bu. Es como les digo, sí me ha tocado que son estas individuas, pero aquí me intriga. Ya subió a 49. Me intriga el por qué no vimos que se moviera esa válvula. Ok, bueno, ya, no vamos a hacerla tan cansada. Ya vimos que se le quitó el ruido. Ya vimos que está bien en aero. La aceleramos. Baja. No hace ruido. Perfecto, vamos a hacer lo siguiente. Bueno, ¿qué te parece si aquí lo hacemos? Nomás por no dejar. ¿Nos dejará? Aquí está, mira. ¿Nos va a dejar? Sí. No nos dice si tiene que estar prendida o apagada. A ver, vamos a ver. ¡Oh! Se cayeron, muchachos, los RPM. Se bajaron más, mira. A ver, ahora yo le voy a comandar aquí más. 10, 20, 30. Ya están subiendo allá poquito a poquito. 30, 40. ¿Escuchan? Espero escuchen el motor. 50%, 60, 70, 80. Y mira cuánto se fue. Ok. 90 y 100. Muy bien. Eso es prendida. Ok. Ya. Tranquis. Vas para atrás. Ok. Ahí ya lo quitamos. Bueno. Una duda razonable. Lo voy a volver a quitar, muchachos. Miren, voy a hacer esto. Lo quito y le pongo luego la llave. Y voy a hacer otra vez. Y nomás quiero ver qué pasó ahí. Muy bien. Como quiera la tengo que quitar otra vez. Vamos a ver, muchachos. Yo quiero ver la posición de la válvula. Y a ver si se mueve. Así apagada. Vamos a ver. Ok, a ver si se aprecia ahí. Voy a comenzar en 0, ¿verdad? A ver si escuchan el ruidito. Vamos a escuchar, a poner aquí un ladito, a ver si soy el pip. Y ahí voy. Ahí está la de esta. 10%. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90 y 100 y no se movió y ya no entendí nada. Ya no entendí nada yo aquí. Lo que sí me doy cuenta que Nairo la mantiene abierta 50%. Así que quiero pensar que eso es 50%, entonces 50 y tantos por ciento. Entonces cuando yo le pongo 0 no es como que esa cosa se regresa para allá y luego la puedo estar abriendo para acá. Sí, pues no sé, muchachos, aquí andamos figurándole. Lo bueno que ya no hace el ruido, pero pues no, yo esperaba ver esto para allá. Ahora, esta otra, a ver, vente para acá, muchacha. Esta otra, entonces, usando la lógica, entonces lo que veo yo a comparación de esta otra, que está más abierta, yo la veo esa más abierta, ven, aunque no se movió nada. Y si eso es el 50 y tantos por ciento, entonces quiero pensar en esta que es al revés, que debería haber estado más abierta y está más cerrada. Pues no sé, ya solamente me queda usar esa lógica, muchachos. ¿Ven? Que está más cerrada de lo que debería estar, por eso hace ese ruido de que muy apenas está entrando aire. ¿Será? ¿Ustedes qué opinan? Pues no sé. Ahí a ver a quién más le toca un caso así, para que tengan ahí nos saquen de dudas. Déjenme, ya le pongo su empaquín, ahora sí nuevo, que nomás le había puesto el usado.
que ya no sé dónde lo dejé. Espérenme. Ya lo encontré. Oigan, pues qué show. Y lo que pasa, muchachos y muchachas, no sé ustedes, pero pues obviamente yo no me voy a acordar de estas cosas. ¿Quién sabe cuándo fue la última vez que hice una? Así que te imaginas, para acordarte de que cuál era la posición en la que estaba. No, pues quién sabe. No puedo presumir de una excelente memoria, muchachos. Definitivamente no. Así que, ahora sí que, a ver si los expertos en Ford saben de esto y digan, Panin, lo que pasó es esto. XY al cuadrado igual a 32C-14. ¿Verdad? Algo así. Porque yo aquí ya no entendí nada, pero lo que sí entendí es que ya no hace ruido. Así que déjenme terminar de apretar esto. Bueno, vamos a torquearlo. Vamos a torquearlo a 10 foot-pounds. No, inch-pounds. Ahí va. 6, 7, 8, 9, 10 ahí. A 10. No, es que esto es el puro tanteo, muchachos. Pim, pim, pim. Hasta ahí. Hasta ahí. Muy bien. A ver, vamos a ver ahora si la voy a volver a prender y pues ya solamente asegurarme que no haga ruidos y ir a correrla y todo eso, pero ya vimos cómo está aquí el asunto este. Miren, muchachos, sigue ajustando, ya está en 38 o algo así. Miren, ya está muy quietecita, todo muy bien. ¿Se dan cuenta? Adiós al ruido. Ahora, teoría teórica. Esta válvula yo me estoy dando cuenta que es diferente a la otra. Y ahorita que estoy checando, miren, en esta parte de acá arriba, tenía un resorte. Ok, entonces ese resorte la estaba presionando para acá. Muy bien. Entonces cuando nosotros comandábamos a que abriera esta, se movía para acá. Así que el otra válvula, creo yo, el diseño es diferente. Ese resorte le está poniendo presión hacia este lado. Entonces cuando la queríamos abrir, pues no, ya estaba completamente abierta. Ahora cuando supuestamente estaba cerrada, ya no le podíamos hacer hacia allá. No sé si me explique, esa es mi lógica que estoy usando. Y cuando entra el aire, a ver, está así, pues ya ni me acuerdo ni por dónde entra el aire. Quiero pensar que por aquí. Si entra el aire, la presión hace que haga más para allá y luego la computadora lo activa y lo cierra, no sé. Pero bueno, que se me hizo raro. Que esta no tiene el tubito que tenía la otra y aquella tiene un resorte. Como les digo, no, esta ya no es mi área, muchachos. No soy ingeniero automotriz, no sé cómo la diseñaron. Pero sí noté esa diferencia. Y lo que sí me doy cuenta también que ya no hace el ruido. Muy bien, así que este caso se puede dar por concluido. Muchachos y muchachas, los que viven en Houston, les quiero recordar nuevamente al curso que va a haber de programación de Chevrolet. Muy bien, con el compañero Daniel Muñoz, que va a estar hablando ahí de programación de Chevrolet. Recuerden, los invita a nuestro amigo Luis Calleja de la Unetech Performance. Muy buenos técnicos los dos. Así que a los que están en esa área de Houston y sus alrededores, no olviden, muchachos, apuntarse para ese curso. Van a ser 2 días. Aquí estoy dejando como quiera la información para que chequen muy bien eso, ¿ok? Yo creo que ya, mira, este video pensé que iba a ser bien cortito y se extendió más de la cuenta. Pero bueno, así son las cosas, muchachos y muchachas. Espero que todos hayamos aprendido algo de esto. Yo sí aprendí. Aprendí que no todo funciona igual. Que muchas veces nos hacen creer una cosa y nos salen con otra. Así que bueno, en este momento, muchachos y muchachas, les diré muchas gracias por estarme apoyando en cada uno de los videos. A los incondicionales que siempre están ahí, muchachos. Muchas gracias. Este canal es lo que es hasta ahorita gracias a cada uno de ustedes que nos siguen apoyando muy bien. Así que de verdad se los agradezco. Y así que su amigo el Panin en este momento les dirá, bueno, bye.